Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać takiego małego ptaszka, taki breloczek. Do jego wykonania potrzebujemy standardowo włóczkę. Ja mam tutaj włóczkę Yarnart Jeans i potrzebujemy włóczkę na kolorek bazowy, czyli na ciałko. Jeżeli chcemy skrzydełka mieć w innym kolorku, no to potrzebujemy również kolor na skrzydła oraz troszkę żółtego bądź pomarańczowego na dzióbek. Oprócz włóczki potrzebujemy szydełko i ja mam tutaj szydełko 2,5 mm do tej włóczki dobrane. O, może tak. Wypełnienie. Ja mam kulkę silikonową, bezpieczne oczka i tutaj jest rozmiar 7 mm, igłę, nożyczki oraz kółeczko do breloczków. I to jest wszystko, co potrzebujemy. A zanim zaczniemy, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale oraz jeżeli macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link do Buy Coffee, gdzie to możecie zrobić. A teraz już bierzemy się za szydełkowanie. Zaczniemy sobie od skrzydełek. I tak, żeby zrobić skrzydełko, musimy wykonać magiczne kółko. I tak kochani, jeżeli nie wiecie, jak zrobić magiczne kółko, to tutaj wyświetli Wam się link właśnie do mojego filmu, gdzie pokazuję, jak takie kółko wykonać. Postaram się nie zapomnieć i wkleić Wam w opisie również link do tego filmu. I jak już się nauczymy robić magiczne kółeczko, to możemy zacząć naszą pracę. Tak, najpierw robimy 3 półsłupki. 1, 2 i 3. Teraz 2 półsłupki nawijane. Pierwszy i drugi. 2 słupki. Dwa słupki podwójnie nawinięte. Pierwszy i drugi. 2 oczka łańcuszka. 2 słupki podwójnie nawinięte. Pierwszy i drugi. 2 słupki. Dwa półsłupki nawijane. I 1 półsłupek. Teraz sobie zaciskamy to nasze magiczne kółko. Wbijemy się jeszcze tu w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy i zrobimy w nim oczko ścisłe. Teraz zaciśniemy do końca nasze kółeczko. Tutaj się nie boimy używać siły. Oczko łańcuszka. Ucinamy dłuższą niteczkę, bo musimy czymś przyszyć to skrzydełko. Wyciągamy ją i tak skrzydełka wykonujemy 2. I jak już będziemy mieli 2 skrzydełka, to bierzemy się za dalszą część naszej pracy, czyli za ciałko naszego ptaszka. I tak, tutaj również zaczniemy od magicznego kółka, tylko znajdę tu początek włóczki. I tak, robimy magiczne kółeczko. I teraz na naszym magicznym kółku wykonujemy 6 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci,
czwarty, piąty i szósty. Zaciskamy nasze kółeczko, wbijając się w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy, zaczynamy już kolejne okrążenie. A w kolejnym okrążeniu robimy 6 razy 2 półsłupki w jednym. Raz i 2. Pierwsze powtórzenie. 1 i 2. Drugie. 1 i 2. Trzecie powtórzenie. Raz i 2. Czwarte. Raz i 2. Piąte i szóste powtórzenie. Pierwszy i drugi półsłupek. Po tym okrążeniu mamy 12 półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie robimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. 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 Półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Mamy 6 powtórzeń i po ostatnim powtórzeniu mamy 18 półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie to również 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Półsłupek, półsłupek, 2 w jednym. Półsłupek, półsłupek i 2 w jednym. Półsłupek, półsłupek i 2 w jednym. Po wykonaniu 6 powtórzenia mamy 24 półsłupki na okręgu. I teraz 10 okrążeń robimy dokładnie takich samych, mianowicie na każde okrążenie wykonujemy 24 półsłupki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 i 24 półsłupki. Już nam się powinna taka miseczka jakby robić. I dokładnie takich okrążeń wykonujemy jeszcze 9. Ja je zrobię poza kadrem i za moment do Was wracam. Teraz sobie zamontujemy nasze bezpieczne oczka. Oczka montujemy między 7 a 8 okrążeniem, licząc tutaj od szczytu. Liczymy sobie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu mamy 7, tu mamy 8 okrążenie. Tu mamy jedno oczko. I między oczkami powinniśmy mieć 6 półsłupków. Liczymy sobie z górnego okrążenia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 półsłupków. I tutaj za 6 półsłupkiem montujemy oczko. Teraz sobie tylko zapnę tutaj zabezpieczenie. Najpierw jedno, potem drugie i możemy dalej szydełkować.
Kolejne okrążenie będzie okrążeniem zmniejszającym już naszą pracę i wykonamy tutaj 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Mamy pierwsze powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Mamy drugie powtórzenie, półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Trzecie powtórzenie, półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Czwarte powtórzenie, półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Piąte powtórzenie i półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Szóste powtórzenie. Teraz już sobie możemy wstępnie wypchać ciałko naszego ptaszka. Ważne, żeby tu, gdzie mamy oczka, wypchać tak, żeby te oczka jeszcze tak ułożyć, żeby w miarę równo patrzyły. Możemy się wziąć za kolejne okrążenie, które będzie następujące. Zrobimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to jeden półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Mamy pierwsze powtórzenie, teraz drugie. Półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch. Trzecie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch. Czwarte powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch. Piąte powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch. I szóste powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Teraz już sobie możemy dopchać do końca naszą maskotkę. I ostatnie okrążenie to będzie po prostu 6 razy 1 półsłupek z 2 półsłupków. 6 razy zmniejszenie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Teraz ucinamy sobie dłuższą niteczkę, bo tą nitką nie dość, że będziemy zaszywać tutaj tą dziurę, którą jeszcze mamy, ale dodatkowo będziemy przyszywać nią kółeczko od breloczka. Jeszcze sobie na koniec robimy jeden raz, jeden półsłupek z 2. Jak wiem, tu jest już dosyć ciasno. Wyciągamy tą nitkę i możemy zszywać. Ja
zszywam, chwytając pojedyncze nitki tutaj półsłupków. Raz, dwa razy. A na koniec jeszcze wbijam się igłą tutaj w środek. Przechodzę tutaj na środek, tylko że tutaj na samej górze. Zaciskam troszkę i tą nitką będę przyszywać, ale to już na końcu kółeczko od breloczka, ale najpierw przyszyjemy sobie skrzydełka oraz wyszyjemy dzióbek, bo póki co nie przypomina nam to żadnego ptaszka. Teraz przyszyjemy sobie skrzydełka. Zaczniemy od tej niteczki od środka, czyli od magicznego kółka. Układamy sobie mniej więcej te skrzydełka po bokach naszego ptaszka. Ja układam w taki sposób, żeby tutaj te dwa oczka łańcuszka były tak lekko po skosie do góry. I tak wbijam się igiełką i przechodzę tą nitką na drugą stronę. Następnie tą nitką już końcową, tak to nazwijmy, wbijam się w ciałko i przechodzę tak do około połowy skrzydełka. Zaciągam, chwytam tutaj jeden półsłupek bądź słupek, co tam nam się nawinie, i przechodzę na drugą stronę w taki sposób. I tutaj również chwytam sobie jeden półsłupek i tak jeszcze 2-3 półsłupki sobie chwycimy. Ja tych tutaj przy oczkach nie przyszywam do ciałka, ale jeżeli chcecie, śmiało możecie nawet całe te skrzydełka przyszyć. Tak, i już gdy przyszyję ostatni półsłupek, który uważam, że wystarczy przyszyć, przechodzę igłą tutaj w to miejsce, gdzie mam tą nitkę ze środka. Związuję obie niteczki na jeden, a potem drugi supełek i wszywam obie nitki gdzieś dalej w ciało. Ucinamy sobie te nitki i tak. I jedno skrzydełko mamy doszyte. Za chwileczkę przyszyję sobie drugie. Pokażę Wam, w którym miejscu przyszyć dziobek. Aha, wymierzamy sobie dokładnie po drugiej stronie drugie skrzydełko i ja je przyszyłam tak samo jak to, ale to już przyszyję poza kadrem. Dziobek, kochani, przyszywamy rządek niżej. Chwytam sobie 3 półsłupki i tak wszywamy się ciut dalej. Oj. I jak będę przeciągać nitkę, to ją zostawiam tutaj, zostawiam kawałeczek, żeby później ją związać tu z tym drugim końcem. Obejmuję 3 półsłupki i przeszywam 3-4 razy. 2, 3 i 4. Następnie wracam igłą w to miejsce, gdzie mamy początek nitki
I robię tak samo jak z tymi niteczkami od skrzydełka. Mianowicie związuję na 2 supełki i wszywam w ciałko. Podejrzewam, że szybciej by mi to wyszło, jakbym szywała pojedyncze nitki. I chyba tak zrobimy. Chociaż udało się. Ucinam. I teraz przyszyjemy kółko od breloka. W taki sposób przeszywam się igłą i przyszywamy na okrętkę to nasze kółeczko. Kilkukrotnie, 4-5 razy, ile uważamy, tak żeby nam się to kółeczko nie oderwało. Później przeszywam się nitką w głąb, ucinam ją i jeszcze muszę przyszyć tylko drugie skrzydełko. Przyszyłam drugie skrzydełko i mamy gotowego naszego ptaszka. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Raz jeszcze zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka. I jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link do Buy Coffee. Tamto możecie zrobić. Raz jeszcze prześlicznie Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego i powodzenia.